Singgih, singgih, inganika. Watek ikanang tana mantri, mangkana juga ceraku. Ingulun yeki tanana leh. Brahmana keling kampung. Wah! Mandeg-mandeg remukun. Terus, terus, titiang, Ratu Déwa. Titiang puniki ampun mandeg, anu, apa niki, ya. Titiang niki nénten wénten tios wantah Ida Hyang Brahmana. Inganika Brahmana, Sang Hyang Brahmana. Ya. Mangkana angapa kita dateng ing kéné mrawétan di Kanang Bastian? Aku yata prayojanan kedah. Waduh. Singgih. Kasamuakena, Yayu Teki sadateng sira Brahmana. Atianing ulun anu ing kéné. Karnane arep katuna kelawan sira dalem waturing tan lén sira Naranata oyeng gel-gel kisaya. Apa nimitanian mangkana? Apan wangsanaku ya takwa. Pidaging naweg titiang Ratu Gusti Patih. Titiang rauh mriki duaning titiang jagi kacunduk sareng anak Ki Agung Dalem Waturénggo. Duaning titiang semetonipun. Déwa Wukaring Satran. Wantian umanjing Sang Hyang Kalataka kane kanggesari. Wantian kakang. Raden. Tutut. Tutut. Menawi tan sisal pun karyana Patih Anggreka satuaning. Héi, cai, cai, cai jelema tua. Sing pelih kon kai néné ngekak. Ida kadang sanak sira Déwa Prabu mangkana. Apa buin lantas misi ngorahan? Cai tekaning teka masemeton tekéning Ida Dalem Waturénggo. Raga, ya, Ratu. Né sumuané madan alikin kali sengarané mangkawan. Kawéntenan jagat kali né punapi? Mapan déwatané suba muraning swarga loka. Ginantian déning wateki kala bersama. Déwatané suba lantas mulih manunggal ing jagat paraning dumadi, kalané lantas jati. Maka sinah jagaté kapetengan. Nah, manusané kaliput déning Pekayunan para manusa né kéné suba lantas kapetengan tumuan kala. Sama-sama juga luwenian sira wong merta yeki. Padahal sing adi niki ané teka lemah tua ini. Sét, sét, korek. Luwenian wong gila ya. Goba resem. Cara jelema idih-idih. Bani-bani lantas ngaku-ngaku ngangken-ngangkenin masemeton. Héi! Bener, bener. Itu wong nista damel. Luwenian awutet kita ring soring petane. Yéh, jelema nista cai. Kénkén ja cara tanah betén cacing betén tanah ki cai. Latihan nista dama kita wanya langkana lijeng sira Déwa Prabu. Jelema nista bani-bani kén Ida Sang Prabu. Nah, yén nu cai dot hidup dini di mercapada. Jalan deh. Iya, iya, Jumat sini. Ningehang cai. Mulih. Yén madingeh, dadi atur dané Rakriyana patih duéné dini. Pantening. Ya. Tumbén bapa teka mai ka jagat Bali, eh. Lawang pantening. Punapi nika? Ulian tata busana koné nak ngadanin ia manyama. Ulian warnan bajuné. Mara ia nganggo panganggo ané luung, akuin né nyama. Pisaga ané ajak ka tukang né, ané ajak ka jumah. Héi! Ayo kita apa bocah? Yan tan mapiun kita, oman cuka meruwet dari kanang wisan, kan urungan basmi buta. Ya. Ramakana kita mawali. Ingulun tané pinaka duta nirang sira Sang Hyang Kayuman. Dateng mingkir dalam makada sida kajumna kelawan sira Maha Prabu. Paling nganteg kita, minggir po kita, enak wéh kakeda ikulun. Duwénian asu angucuk pinguru saja ya, tan urungannya. Hei, Angkadi apa rasa denmu? Kénkén, kénkén karasa wan cai wé. Luwih nian aja jatah nangtang bani. Cara saté bani-bani nyebulin api, kénkén asang awaké. Lemet tua jel kodok. Raga, ya. Sing ngantos sendé mani jani polone. Aduh. Sing ada apa-apakan basi, apa buin lemet tua. Sing makelo lakar idup lemu. Hah? Ada apa? Ada. Mati lah kita. Weh, weh. Beli, beli. Ya. Cocok, nemen kok. Terus, terus, terus. Saja jelema Kristen. Sing baju ngaku-ngaku. Tadi ada nyeng, boy. Itu sakti tulang mana kira-kira bantawai cai. Ya, boy. Malah satu. Jarasa. Apa palaning ulun kaya Wong rabi pelih. Tadi jekine wayahne bojo tu. Meh-meh kenanang lara keramat. Cek sengsara tepuk jani bapa. Wah, kelakar tepuk tu. Iya, Brahman negeri. Ranu negeri. Patrik. Iya, Jang Ratu. Yén kéné kahanan panjak dini di Bali. Yén kéné wikas para panjak. Apa buin ri sedek nangun ikan? Apa buin dikalani nangun yadnya, Beli? Aja, bangun ada yadnya tu. Né matan laksana né ampah. Wéh, Dut, pang tawang ci yén kéné unduk laksana ampah kéné yadnya, Dut. Saja, Beli. Nah, genit Brahmana keling tangkih gasgas. Nah, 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 Dut. Ina luyan unjun macan medem. Ida Hyang Brahmana nak lawan to ini to. Hei! Kamu wong Bali kulina. Eh, makejang karo manusa Bali né. Lah, makanya kita bawa duka. Hyang Ni Déwa nawang Ida kéné jani. Sangapa sinenguh yaya teki sira Brahmana? Aduh, nyén awak apa-apa kéné Ida Hyang Brahmana. Sira Ida Hyang Brahmana. Bang Ida Waluning. Sidi wakbajana sira mangucapa. Penting, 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 Ida mau raos, jenglen tadi aja. Jenglen, mau kejaran tadi bunyi itu. Astu, tatastu, tan paripurna kunang yadnyan. Nah, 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 nah. Né jani cai ja makejang, nangun ané mawadah yadnya, sing nyelakang nepuk luung, sing nyelakang nepuk melah, sing nyelakang nepuk kanu besikan. Sing kanu. Ih! Nah. Watekin kala kali, pregala, pregali. Nah, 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 para sisian Ida Hyang Brahmana itu. Yén sétan kamang ngomoro. Duh. Lak desti terang dada. Onyang para bebutane. Oh. Ada dedek kulit bujang. Ada kaning sasap merana pada sap. Duh. Bujang para penyakit, Jut. Wadat pada pada di. Nyandang. Pergi, pergi. Si kena akena bakten telawan sira Brahmana. Né jani cinang bakten Déwané kabéh bapa. Oh, kena kepaken ikanang payu sampai jam keramat. Itu harus tunggal tuh. Saksana! Eh, monggo jaran bumi, Beli. Begenjong, begenjong, betempat, tuh. Raga. Iya. Mangke adan panjenengan jaga gedé. Ke kanan ikanan wancep, rancangan kusadaya. Angawira ikanan yadnyan ida bakal aja. Né jani kasiagang para ancang-ancang ratuné lakar nguwukang jagaté dikit, Beli. Sila. Jalan, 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 jalan.